Sakto lingure, are drama kat nigam Petong go sere rim re kuinaga kuisa thebu gujure Dorji Wangdi Kunchu Dyangmu nun pi thombu nibam go sakto, yani sakto lingure kuisa English word ka shumuni go encourage lisho go, encourage ma chongre bre sakto lisho go, courage bi chongre. So, are Petong are ka kuyu sa character Petong bu song tutu ni bang gali wong re, character tutu ni gali wong re, Chingdup go, Chingdup, Pempa, Gemit, Ongge go, Chingdup, Pempa, Gemit, Ongge, character three ni bang go, un liang le seba scene le seba sa gali wong re, bigdang liang yong ni ka, liang kat sa briang ni bang, liang ure ka, liang ure sa, are bi, sumnyam go, scene kat niam, drama kat ni bang, character tutu ni gam liang ure, Petong kure tutu ni gam gali gam re, Chingdup, Pempa, Gemit, un Ongge go. Arang kuyu, abi ngaka, Chingdup re tu gali bare, nang fungu thep kat thap bu, kyung sa yem bu thikung lin bare, Chingdup re tu gaya, nam fungu thep kat lin bare, 51 years old go, kyung sa kam yem bu muro kat go lin bare, kam the one person who have more knowledge go. Ana ga Pempa lin bare tu go lin bare, chotal kati sintet rok thobu nam nethep sam lin bare, nam nethep sam lin bare, 23 years old boy go who studied till class 10 go. Un tha thobu kyung sa fling ong kat, one boy from village go who is 23 years old and he studied till class 10. Go anu kare Gemit re tu gali go re, Chingdup sa te yugup, Chingdup sa te yugup Gemit go. Gemit re Chingdup sa te yugup yumba, chotal kati sa chodul bi thobung ni nam kukyot thap limbare. Gemit re 19 years old, daughter of Chingdup go. She just appeared class 10 board exam go. Anu kani ka bang ni bu. Anu kare Ongge re tu gali go re, chotal tarok robang bu Gemit se ing limbare, Gemit se ing, Ongge is Gemit's brother go, younger brother, yani Chingdup sa younger child go. Class 6 ka dog bambu. He is just studying in class 6. Are re bigdang liang sa abi, bigdang liang ina kyung kat sa abi, shumunyam ga scene yani story kat ni bam abi. Drama are ka, along scene ka shuni bam ga first, mikmer kat ka shuni bam ga, along ne kalong. Mikmer kat ka re shuni bam ga ligum, ui abi mana ba thyo ola. Chingdup sa doke muli limbure, doke muli, doke muli rong lungten, rong lungten su fungu bu, fungu bu lichap nibam bu li. Are ne doke muli limbure se nangga ni ga lingung ne. Rong sa lungten sa li traditional house, Lepcha traditional house. Sere sare lichap limbure, taba roof re five corners uncho, five corners uncho. Go? Abi re usually four corners sa uncho, muna sanda are doke muli sare five corners sa uncho. Go? Kan are lungten ni thop ka Gemit yo chukbam, Gemit re thop ka, she was like busy in the household chores, ubi kitchen ka hudo sa thop chong ka limbure, ubi shu shu ka, ubi azong zuk shong, cho zuk shong, ubi she is busy there. Un thop ka, thop sa ving kon re, bu kat shang ni, unu ka ure thop, hui sa thop di shimuna, sibi re azong zuk shu, ure thop sa wing kon li mana left side of their thop ga, thop sa left side kon li shumu ni bam ba ni bam le shang sa bu kat ni bam bu ga, shang lim bu re firewood ga, wi bundle kat re wi shang ni bam bu. Unu ga shang plong ka ban mok kat sin nyen tho bung si bam lin bu re. Shang plong ka ure shang bu kat ka re ban mok lin bu re, tuk mok ga ban mok li shumu na ure ban mok sin na tho tham bu ni bam. Unu ga re gyom kon re right side ka re shumu liam song fiu nyet ka ung blen de tho ni lin bu re right side of hui sa, ure thop sa right side ka re shumu niam ka li gom re song fiu nyet ka lin bu re two was filled with water. Ga song fiu ga brass ure fiu ga. Unu ga re fiu sa ajut ka podam sam tiom nyen tho ni bam lin bu re, ure fiu nyet bu sa shu ga, su ga ajut ka re podam lin bu re shumu ga bamboo ka, the shuri shanga along portion of bamboo ga atan tio thamu ni shu, ure bamboo ka re shuma chu they carry water ga, ure podam ka re unu ga ung bunu ga stel shu ga, ya na rum rum la mana ga ung thik bunu ga pelat shu ni ga, ure podam sam ni ma mubi. Unu ga gyapu plong ka fiu ka chak nyen tho ni. Unu ga re gyapu lin bu re thop ga, thop chong ka re, thop ka re ubi gyapu li shu, thop ka shumu ni shu ubi long sam chok tham bu sa, ui sa rong sa lung shu ni shu na thop re. Ure bi re fiu kat chak tham bu ni bam, fiu kat ten de tho ni. Unu ga fiu kat chak tham bu ni bam. Something is cooking on that one vase and one is already on the, like, cooked and it is on the surface. Sidam fat ka ni bam. Unu ga fiu kat ten de tho ni. Fiu muchak bu kon long mikan dun bam. Unu ga re sibi thop abung kat mu, thop sa abung kat mu, sibi re fiu muchak ubi re mikan kan bam ni. O mikan dun bam, o ga ogen ongge dun po bam. Yo ka ongge dun po bam, ongge re, ongge is a younger brother of Gemi. He is, like, changing his clothes, getting ready. Unu ga hu dun po bam bunu kam apin kon table kat ni. Unu ga re ongge sa, near to ongge where he is changing his clothes, near to ongge there is one table. We can see one table near to him. Unu ga ure plong ka chopong si bam. Unu ga re upon that table, shumu ni bam ga, we can see some books. Okay? Table sa ajut sa tungjop ka mutanchi sut yuk tungri kat ka sen nang ka hun huk nyen tho bung si bam. Unu ga re, ure table sa ajut ka re, shumu ni bam ga, mutanchi lin bu sa newspaper ga, ure re roll mat nang ka side ka ubi si bam. Unu ga biong ka bik bu bam bu thio shu. Unu ga re biong ka lin bu re, in a cow shed, what we can hear is the cow is ufi shumadam lik bam lin bu re, shout ga cow nang ga shuma mu bam ubi ba ga yong lin ga bik bam bu hui na thio shu. So surong re go are introduction bu yan tho shu abi are sakto yong lin ga are drama are sa Pindok ren Dorji Wangdi Kunchu Diang mu un drama are ka character fili ni bam tu tu ni bam gali ngam Chindup, Pemba, Gemi, Ongge. Chindup re 51 years old man of the village. Unu ga re Pemba re 23 years old boy who passed class 10 and he stayed at home, and Gemi re 19 years old girl, okay, daughter of Chindup, and he just appeared class 10 exam. Ongge re younger brother of Gemi who is studying in class 6. Unu ga liang re bigdang liang yumba. Unu ga are li re, are first Mikmer, first chindup sa li dokemu li sugong sa kitchen sa scene ni maga scenario of kitchen. Suzan suzan ni bang thop ka mikan bang future ka ni ka thop sa left side ka shumriam shang ni bang right side ka song fiu ni ka ungblem bang ni bang song fiu sa zut ka podam sam ni bang ka ongere hure, he was getting ready, okay, he is changing his clothes, getting ready. Anu kare ongge sa near to ongge one table is there. Obi table kare shumu ni bang ga chopong ni bang anu kare ore table sa azut kare sut yut kat newspaper kat si bang mutan ji yong ni ka newspaper kat hui ni ka obi tho tho ni bang anu kare hui sa big sa got ka go nishu got ka nishu mana big ju babu. Ubi shumuni am big sa biong ka big bu bam. So ari re sabtok ari chapter ari kuina ka start mat na to thambu next class ik na ka lap chum ka. Srong sa tan ka tan ka thoshu tok chimo.